Thank you kɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ cia ti cia ŋä ben liŋ. Kui̱ thuɔk nan dɔ̱ŋ gɔ̱a̱r kɛ kä Ethiopia dɔ̱ŋ tɛk ram kɛl mi dɔ̱ŋ kui̱ jɛ ɣöö nɛnɛ Gambela Ethiopia gɔ̱a̱r kɛ thok nath gɔ̱a̱r kɛ jɛ rɛydɛ duel gɔ̱rä. Kɛ ruɔ̱n ti diaal ɛ kɔn tëë ti nɛy thi̱n bä thok nath la gɔ̱a̱r kɛ jɛ thi̱n ni kɛ 2000. A bee la gɔ̱a̱r kɛ jɛ rɛy duel gɔ̱rä kä Ethiopia. Mani 2005 te nɛy rɛydɛ la gɔ̱a̱r kɛ jɛ kä Gambela Ethiopia. Lakin thil li refugee tin kɔn cieŋ a la refugee thil thok Nuäärä mɛ gɔ̱a̱r kɛ kä thil Amharic mɛ gɔ̱a̱r kɛ kɛ. Western citizen tin kɔn in te kä wardani kɛnɛ kabelani kɛ region gɔ̱a̱r kɛ thok Amharic kɛɛl kɛnɛ thok nath. Kɛ ruɔ̱n thia̱k ɛmɛ pa jiɛɛnɛ ca ka̱m raar ɛnɛ kä Ethiopia kɛɛliw ɛn ɣöö nɛnɛ min grade 1 min bok ɛn kɛɛliɛn wanɛ kä bok 5 ba gɔ̱r kɛ thok nɛn ti naath ba bok ni diaal ba ca kɛ translate bok ni thok Liŋli̱thni diaal ca kɛ translate kɛ thok nath. Ba kä gɔ̱r min bok ɛn kɛɛliɛn wanɛ kä bok ɛn dhiecdiɛn bi thok kɛ wa̱i̱ni ku lo̱c jɛ kä bok 6 a wä nhial. Ɛn ɛmɔ mi ca ka̱m raar kä Ethiopia kɛɛliw kɛ ɣöö bi nɛy tɔ gaat kiɛ ŋi̱eec kɛ thokdiɛn kä lɔ wɛ primary 1 a wanɛ kä primary 5. Nɔmɔ amä gɔaa ɛlɔ̱ŋ, a lɔ̱ŋ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ci ba ithɛr. Nɔmɔ amä gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ kɔn. Min kualɛ correct jɛ mɛn inɛ. Ta̱a̱ kɛ correction thi̱n. Mi go̱o̱rɛ wä nɛnɛ ba lat kä thok nath inan dɔ̱ŋ ca gɔ̱r. Ala thok inan in gɔ̱a̱r kɛ kä Ethiopia. Yɛn i̱ tin kɔn ti la ji̱ Ethiopia tɛkɛ mi dɔ̱ŋ ba lar kiɛ muktab bita education. Ala Gambela Education Bureau. Tɛkɛ mi dɔ̱ŋ ba lar yɛ thi̱n. Min ba lar. Ala thok nath ca jɛ cɔl la thok Nuɔ̱ɔ̱rä. Ca jɛ cɔl la Nuɛɛr. Thok puɔ̱nydɛ ca jɛ cɔl la Nuɔ̱ɔ̱r. Thok ca jɛ cɔl la Nuɔ̱ɔ̱r. Puɔ̱nydu la ji̱n ala ɣän cɔal kɛ ɣän Nuɔ̱ɔ̱r. According to ta̱a̱dan ɛ ba bi lat kä Pangak. Ciöt ran kɛɛliw la ciötdan kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri cɔal kɛ kɔn ɛ naath. Cɔal kɛ kɔn ɛ naath. Kɛ dhomɛnɛdan i̱ na bi ben kä Pangak. I̱ ca ŋuɔ̱t bɛ lat kɛ ɣöö mëëdan ɛ ba ŋuɔ̱t bɛ nyɔk rial kä kä Pangak. Ɛ ɣöö mëëdan thil ɣöö mi cɔal i̱ Rual, thil ɣöö mi Aran, thil ɣöö ba Col. Mëë ca jiɛɛn ɛmɔ ɣöö nɛnɛ bɛ dhɔran bɛ dee kɔn i̱ ti naath. Cuɔ kulɛ bä mat. Dɔ̱ŋ tɛk ram dɔ̱ŋ la kui̱c ɛ history nɔmɔ. Dee riɛl la wi̱i̱ naŋ kä diit kɔaŋ duɔth. Ɛ jɛn la ram riɛm da tɛm. Bɛ la rɛy tuɔk kɛ ba rɛy ba ŋuɔl thi̱n. Wä kɛ yuɔ mal kä ya yaŋ nɛ yuɔ mat kɛl kɛ riɛm yaŋ kɔc ku mat kɛ jɛ. Cuɔ lar wä ram mi wä nyam mi maar kɛ jɛ ka̱n nyak wä len ɛ nyɛ nyi man nyɛ dee man. Bɛ li̱w. Ram mi wä raan wä nɛm mi kän ɛ col bɛ Nueer bɛ li̱w. Inɔk kä tɔ̱rɔ̱ cuɔ yuɔ lat. Cuɔ kulɛ bä naŋ ni jɛ. Ɛ ɣöö nɛnɛ ma ba kɔn cuɔ yuɔ naŋ ni ɛn ciöt ɛmɔ Nueer. Jɛn ɛ Nueer, ci ɛ Nuɔ̱ɔ̱r, ɛ Nueer. So ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bi ciöt ɛnan kula ciötdan. An ta̱a̱ telephone bä bɛn. Ta̱a̱. Kä ɣä ala ɣöö nɛnɛ min kualɛ ko̱r ya thi̱n jɛ mɛn. Ala thok ca bä gɔ̱r nɛnɛ. Ca bä gɔ̱r i̱ Nuäär. No, yɛn ji̱ Gambela liɛŋ jɛ gɔaa. Nɛy ti kɔn ŋi̱eec kɛ na thok Nuäärä. Cuarɛ thok Nuäärä, cuarɛ jɛ gɔ̱r i̱ Nuäär. Ciɛ thok Nuäär nɔmɔ. Thok cɔalɛ thok nath. Gɔ̱rä jɛ rɛy bɔw ni Ethiopia diaal. Gɔ̱rä jɛ thok nath. Cuarɛ jɛ gɔ̱r i̱ Nuäär. Mɛ ruac thi̱n ɛ walɛ mɛ cä jɛ kä result bi ta grade 8. Ala ɣɔn grade 8 ɛ ca naŋ cɛ bä raar pan. Cä jek kä result gaan diaal. Kä bɔwni tin kɔn la subject ni. Subject ni gɔ̱rkɛ kɛ ba gɔ̱r wä physics, English, science, math, citizenship. Ba thok Nuäärä mi kula thok nath ba bɛ gɔ̱r Nuäär. Which mean mi luni ɣöö nɛnɛ nɔmɔ kä thokdan kɔn i̱ ti naath thilɛ jɛ. Ciötdɛ cɔal i̱ Nuäär, ciötdɛ cɔal i̱ Nuäär. Ɛ ciötdan, ciötdan ala kɔn. Thok in kulɛ ruac kɛ kɔn ɛmɛ ruac kɛ ɛmɛ ruac ɛ yɛ kɛ jɛ kä social media cɔal ɛ thok nath. Cɔal ɛ thok nath. Ca yɛ cɔl i̱ Nuäär ɛ ciɛk thilɛ yɛn ɛmɔ. Kä yɛn i̱ tin kɔn te kä Gambela Ethiopia, cia mi gɔaa ni jɛn cia jɛ lat kɛ cia thok nath, cia wä naŋ ni kä gua̱a̱m mi go̱r kɛ wen ɛnɛ bi gaat ba ŋa̱c thi̱n ɛ gɔaa, kä ca naŋ kä education kä bureau kä Ethiopia, bia go̱r ɛ wee cuɔr jɛ gɔr kä system Ethiopia i̱ thok i̱ Nuäär ɛ ciɛk. La. Gɔ̱rɛ jɛ piny kä Minister of Education kä Ethiopia, kiɛ Gambela Minister of Education kä Ethiopia bureau kä maktabdɛ. thok nath. Thok nath. Bia gɔ̱a̱r piny inɔ. Thok nath. Cuarɛ jɛ gɔ̱r piny thok, cuarɛ jɛ gɔ̱r piny nuɔ̱ɔ̱rɛ ciɛk. Ji̱ ram mi dɔ̱ŋ mɔ dɔ̱ŋ guiy mɔ kä liŋ mɔ wee ciɛk ɛ yɔm ruac thi̱n ɛ biɛ wä jɛ. Ca wä naŋ ɛnɛ ca wä gɔ̱r jɛ rɛy thäp jɛn diaal kɔn ca li̱th ti kulɛ pa̱th kɛ gaat. I̱ nuɔ̱ɔ̱rɛ ciɛk. Jɛn kuan an ca gɔ̱r thi̱n nɔ. Kä nɔmɔ ciɛ jɛn thok mɔ. So nɛmɛ a jɛn ɛnan go̱o̱rɛ wä nɛnɛ a jɛ riet ɛ nhiam in go̱o̱rɛ wä bä ruac thi̱n kä thok nuɔ̱ɔ̱rä kiɛ thok nath. Ɛnan ɛn ruac kɛ naath ɛn gɔ̱r kɛ naath kä Ethiopia. Ji̱n mi ruac ni ji̱n kɛ thuk bikɛ da̱a̱k mi ruac ni ji̱n ciɛ kɛ mi ruac ɛmɛn tämɛ ba lar ɛn ruac kɛ thok naath, ruac kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Ruac kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ɣöö ruac ni ɣän kɛ ji̱. Mi gɔ̱a̱rä ni jɛ la ɣöö gɔ̱a̱rä jɛ. La ɣöö gɔ̱a̱rä ni jɛ ciɛ gɔ̱a̱rä mɔ ku comment kɛ yɛ mɔ tämɛ. A thok nath. Wanɛ mɔ tɛmɛ cɛ wee kɔ comment dee lar ɣöö dee lar dee gɔ̱a̱r kɛ jɛ thok nath. La yom cɛ comment kɛ jɛ kɛ ca gɔ̱a̱r kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Ɣän ba ŋa̱c ɛ wee ba lar nɛnɛ Simon kiɛ nyɛ can. Cɛ ŋä gɔ̱a̱r jakä message kɛ thok nath. Mäni nɛy ti kɔ̱kiɛn ba ŋa̱c ɛ wee thok nath a thok nuɔ̱ɔ̱rä. Mi ruac ni ɣän kɛ ji̱ ciɛ muɔ̱ɔ̱ŋ kɔn ba wä ga̱a̱ŋ ŋa̱c ɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Dääk ni jɛ wee biɛ ŋa̱c ɛ wee mi ca ji̱ wee biɛ lɛ ŋa̱c ɛ thok nath ŋa̱c ɛ ni gɔ̱a̱rɛ. Ŋa̱c ɛ gɔ̱rɛ kɛ naath kɛ jɛ. Mi ciɛ liŋ i̱ Gatluak kɛnɛ Cuɔl, ŋa̱c kɛ thok nath ɛ kɛn. Biɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ma ŋa̱c kɛ gɔ̱rɛ kɛn. Mi ciɛ liŋ i̱ Dɛŋ kɛnɛ Abraham kɛ Guɛk, ŋa̱c kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Biɛ ŋa̱c thok ɛmɛ ruac kɛ naath. La speak ɛnan ku ruac kɛ ji̱ publicly. Biɛ mi ruac ɛmɛ malɛ yɛn ɛ thi̱n gɔw yɛn ɛ thi̱n gaat malkɛ. Cɔalɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Lakin min gɔ̱rkɛ cɔalɛ thok nath. So message ɛmɛ gaat dee yɛ kam yɛ yɛn ji̱ region Gambɛl kä Ethiopia, in gɔ̱rkɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä, tin ŋi̱eec na kɛ thok nath, cuarɛ jɛ gɔ̱r rɛy duël gɔ̱rä kä Ethiopia kɛ lɛ wee nuɔ̱ɔ̱rä ciɛk. La wee nuɔ̱ɔ̱rä ma bɛ la ciöt, bɛ la puɔ̱nydu. Bɛ la puɔ̱nydu, la ɣän puɔ̱nydä, la ɣän la ji̱n. Ji̱ ram nan ku thok mɔ la gɔ̱r ku ilɛ nyuɔ̱th na kä Ethiopia. Ci ci ni rɔɔdun tämɛ ɣän nuɔ̱ɔ̱r. Ciɛ thok nath nɔmɔ. Ciɛ jɛn. Cɛ lɛt nɔmɔ. Ɛn bä yɛ ko̱r yak kɛ jɛ, ɣöö wiaa nyuar rɔɔdun kɛ nyuur kä mi la cɔal Education Council kä Gambela. Bia wä nyɔk kɛ rialikä, bia wä nyɔk gɔ̱a̱r thok nath. Kä polit, kä muktab bita bureau, bita education bureau, bia wä nyɔk gɔ̱a̱r thok nath. Cuarɛ jɛ gɔ̱r nuɔ̱ɔ̱rɛ ciɛk. So nɔmɔ ɛ riet nhiam kä tin kɔn dɔ̱ŋ bä kam yɛ. Bä ben kä riet rɛwdɛ. Kɛ kui̱ warɛgak mëë ca gɔ̱r. Ɛn ɛ tëë ca gɔ̱r ɛ kɛn kä Gambela, Ethiopia, wee ca jɛ lar ɛ kɛn ɛn ɣöö nɛnɛ ca ŋa̱ri diaal tin kɔn in te kä Ethiopia diaal. Bul nyam mi pua̱tkɛ ram mi bëë raar kä university. Kɛ ŋa̱r mi ŋa̱r kɛ ni jɛ baaŋ kɛ birthday ni tin diaal kɔn lat kɛ diaal ca kɛ kum. Ya. Yɛn i̱ ti lat jɛ nɔnɔ derɛ gɔaa. Tëë kɛ gua̱th ti banɛ mat thi̱n, kɛ gua̱th ti cɛ bä mat kɛ yɛ thi̱n. Pan ci Gatluak Buɔ̱m Pal cɛ ruac thi̱n. Laarɛ jɛ ɣöö nɔmɔ, kua humiliate ni culture Nuɔɔrä kä system mɔ bɛ kä bär. Of course, derɛ ben kä bär. Ɣän tëë kɛ dup ti bi nɛy mat thi̱n kɔn kɛ. Kɛ nɛy ti kɔn gɔ̱a̱r kɛ warɛgak, but ca dui̱r gɔ̱a̱r ɛ kɛn. Ca gɔ̱a̱r ɛ ca dui̱r. Kɛ kɔr juɔk mëë ci wä mëë ca ŋa̱r ɛ di̱t danɛ te kä Gambela mëë ca ŋa̱r ɛn ca ruac. Ŋa̱r ɛ danɛ ŋa̱r kɛn ɛ ca yɛ nhɔk. Ca lar ɛ wee ca yɛ go̱o̱r. Kä reason ɛ ca go̱o̱r jɛ mëë danɛ ben jɛ kä social media ca bi la naath. Ca wee ɣän ŋa̱r ɛmɔ mi lo̱o̱ thi̱n. Te kɔn kɛ gaat kɔn ti ca töl ko̱rɛ dan kä Burbiey, ko̱rɛ Atɛr kä Kobo, ko̱rɛ Atɛr kä Nyaŋ. Ɛn gua̱a̱th ko̱rɛ diaal ɛ Atɛr. Kä Eastern Nuer kɛnɛ Central Nuer kä Gambela cikɛ ben kä live kä social media. Ca na bi jiɔ gaarɛ. Gat yin dee kɔn tëë ca lath pua̱nyni kɔ. Te mɛ go̱rkɛ ka̱m raar kä go̱rkɛ yio̱w. Thilɛ ɣɔw yio̱w. Kä dhämän jɛn dhämän danɛ wä na ŋa̱rä. Kä ŋa̱rä danɛ di̱t ɛ nɛn kɔn ɛ tɛkɛ yio̱w ti bal kɛ 1 million birr. Ti ca lath thi̱n. Kä go̱rkɛ ni yio̱w ti cuɔp kɛ 100,000 birr kiɛ yio̱w ti dɔ̱ŋ cuɔp kɛ ni 80,000 duel walɛ wä dee a diɛn tɔ dee ka̱m raar pua̱nyni nath. Kä wä jɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ gaar ŋa̱rä mɔ yio̱w ti ŋa̱r kɛ ŋa̱rä mɔ tɔ. Ŋuan ni ɣöö dee kä ka̱m raar, dee kä ka̱m gaat kɔn rɛy duel wal tëë ci thiec duel wal kä mi la cɔali primary hospital kä Gambela. Muc ɣöö bi lɔ ŋa̱r na kɛ kɛ tɛth lɔaac kɛ tɛth gaat kɔn ti cuc rɛy duel wal kä Gambela ti kɛn te adiɛni tekɛ pua̱nynikiɛn dee kä ka̱m raar. So ruac mɔc kuɔc lat a jɛ reason ɛ lo̱o̱ jɛ mëëdan. Cä lo̱ŋ ni ɣöö dee culture dee jɛ ŋa̱r kä Ethiopia. Ciɛ kɛ nɛy ti kɔn a ca warɛgak ca kulɛ gɔ̱r. Inɛ ɣän a kuɔ ben. Kä mi nan tɛk kɛ gua̱th ti rom nɛy thi̱n kɛn gua̱th ti kɔn inɛ rom thi̱n. Gua̱th ti kɔn in nɛy bi röm thi̱n ɛ ɣöö lar kɛ nɛnɛ. I̱ kɛn ɛ bul nyal i̱ ci na bi ŋa̱r thi̱n kä Ethiopia kɛɛliw as whole. I̱ kɛn ɛ graduation i̱ ci na bi ŋa̱r thi̱n as whole. Ɛ kɛn ɛ tɛkɛ birthday ci na bi ŋa̱r thi̱n as whole. Tɛkɛ ram mi bëë, mi bëë ni jɛn, mi bɔn ni jɛn, mi jɛy ni jɛn, mi bëë, mi dɔ̱ŋ jɛy raar ram mɔ. Ciek nɛ kɔn ci wä raar in ëë ma la raan jɛy ŋut ɛ kuɛ a bi raan jiɛn kɛn ciɛ man nɛn. Ma bɛ ben mi ciɛ man jɛ bɛ nɛn ma nan ma ba bul puɔt kɛ ci Kuoth ɔ luɔc kä kɛ mal kä ca puɔ̱nydɛ bi nɛn. A wa ca bɛ ŋa̱r. Ti̱ti̱ gaar mi gui yɛn kɛ ci nɛy dee mathin kɔn nɛy tɛ gɔ̱a̱r kɛ warɛga. Ci nɛy dee mathin kɔn nɛy tɛ gɔ̱a̱r kɛ warɛga. Kɛ ɣöö kɛn tämɛ ta̱a̱ dɔɔr mi wa̱a̱ wä cäŋ. Bi ciɛ maar bikɛ ŋa̱r ba nɛ na cɔl bi na bi ŋa̱r ba yaŋ nɛ bi na ŋa̱r bi na raw. Derɛ kän ca yɛ ŋa̱r di. Ɣän ta̱a̱ dɔɔr kɛ run da̱ŋ wäl ɛn tämɛ. Ta̱a̱ kä treatment ni run mi wa̱a̱ wä jiɛɛn wa̱a̱ wä cop cäŋ. Bi ciɛ maar ŋa̱r kɛ i̱ lɔcdiɛn tɛth kɛ i̱ tëk. Derɛ kän ca yɛ ŋa̱r ŋa̱r ɛmɔ. A kɛl. Gat mi thut duel gɔ̱rä kuɛ struggle ɛ bec. Ni mëëdan kɛ gɔ̱r kɛn kɔn mal jɛ kɔn South Sudanese. Kiɛ mɔ ni kɔn diaal. Mi wee wä gat wä bɛ raar yɔɔk kɛ duel gɔ̱rä kɛ yɛ thuɔɔk bi man ni nan kuɛɛr kɛ tɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛn gua̱n ni nan dɛɛm ni rɛc kä dɛɛm ni buɔydɛ kä jɔm ni jɛn. Bi lɔcdɛ tɛɛth kɛ wä nɛnɛ ma i̱ gat bɛ raar. Cɛ dhur nan ka̱n mɛ nɛn cia bɛ nɛn. Ma ba puat bul kɛn. Why not? Ram mi jɛy ni jɛn ram mi kuën nyal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw, wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ jɛn an la pua̱t kɛ. Gat kän ca yɛ puɔt. Gat ti̱ti̱ cikɛ rɔɔdiɛn liŋ kä yɛn jiɛ warɛgakä. Car liŋ tɔ̱tɔ̱. Ɣän na kua̱ ben kä mi na rum kɔn thi̱n jɛ mɛn. Ala ŋa̱r ɛ ŋa̱r kɛ cäŋ ɛ dan. Dɔ̱ŋ tɛkɛ reason mi ŋa̱r kɛn jɛ. A täämɛ ca nyɔk kɛ käm raar i̱ ba ŋa̱r kä Addis Ababa. Ala baŋ ya jama kɔn Nuääri wuni yɛn kɔn la lanɛ rɔ thuɔ̱k. Min ci kɔn luäŋ ni rɔ̱dan kä canɛ rɔ, canɛ thuɔ̱k mal jɛ, canɛ rɔ thuɔ̱k banɛ jɛ, banɛ kɔ wiel wi̱i̱ ka yɛ. A ɣöö ci kɔn thuɔ̱k ci kɔn a käm rɔ̱dan. A ɣöö ci kɔn thuɔ̱k ci kɔn a käm rɔ̱dan. Ŋa̱r mi ŋa̱r kɛ thilɛ reason mi ŋa̱r kɛn jɛ lar kɛn jɛ ɣöö nɛnɛ ŋa̱r nyier ci ŋa, ŋa̱r nyier ci ŋa walɛ bi nyier ci ŋa ŋa̱r run bi nyier ci ŋa ŋa̱r muɔlä. Rɛy wec nɛɛni ti kɔ̱kiɛn. Ti ca ma̱a̱rikiɛn ca kɛ täth ɛ kɛn, ca duelkiɛn ca kɛ rialikä, kualɛ jur ca kuɔ ŋa̱r pinydiɛn kiɛ bia wä ŋa̱r rɛydiɛn kɛ diec tiec ɛ tɔ̱. Kä kɛ dho̱r nɛɛni kɔ̱kiɛn ciɛ ama̱a̱r mi ci täth ɛ ji̱n. Kä min ŋa̱a̱ri ciɛ birthday gatdu, kä ciɛ bul nyaadu, kä ciɛ tɛth luaac gatdu. Wi̱i̱ ŋa̱a̱ri mi thilɛ meaning. I̱ ŋa̱r naath, ŋa̱r naath bo̱th ŋa̱r i̱ nyier. Meaning dee lɛŋu. Jiök wä tɔ̱ thim mi dee lɛn kɛn wä gaari. Kɔn Nuääri mɛ yan thuɔɔl lanɔ. Rɛy Eastern Nuer ji̱ käny inan. Jɛn kɛ ciööri nyin ŋuan. Ti thilɛ gua̱a̱m wä raan rɛy wecdɛ thi̱n. Rɛy East Central Nuer nan te lɔk thi̱n kɛɛliw. Tɛ ciööri nyin ŋuan. Tɛkɛ duɔ̱ny ti gɛr kɛ ɣa̱c jilɛ. Tɛkɛ pay daap di pay daap thilɛ gua̱a̱m jek raan thap gui̱ny thi̱n kɛn kuän. Mi ca jakä organization ŋa̱r mɔ ca jani jakä organization. Mi ca ka̱m raar organization mɔ kɛ ciöt nyieth dhuaar mɔ. Ca ka̱m raar kɛ jɛ. Cɛ yio̱o̱k a dulɛ cɛ kɛ naŋ. Cɛ kɔ ka̱m vulnerable ti kɔn te rɛy dhuaar kä Eastern Nuer ji̱ käny. Cɛ kɛ no̱o̱ŋ nɛy tin kɔn te rɛy dhuaar kä Greater Lɔw kɛɛliw. Cɛ kɛ naŋ kä Greater Pangak. Gaa dee thil kɛl mi, dee thil mi gɔaa mi lät community Nuääri cɛ dee peace. Kä ri kɔn cikɛ dee kuɛ̈r. Ri kɔn cikɛ dee kuɛ̈r, mi ku kɔn wä ku dol i̱ yio̱w baaŋ, ba kä kulɛ wä ŋa̱r baŋ, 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 thim mi luɔt kɛ thi̱n. Kä tɛkɛ nɛy ti a cuc ni cäŋ. Tɔ̱tɔ̱ gaa yan kɛ dee lɛl, te kɔn kɛ rɛ̈n i̱ da̱a̱n di. Gaa rɛ̈n i̱ kɔn kɛ di gaari. Ti a cuc ni kä kɛm ni ŋuan kä Ethiopia. Ti a cuc ni rɛy dhuaaran kä kɔn ti ni kɔn diaal da̱ŋ wäl bäkɛl diaal. Gat dee tɔt dee dan ɛn kɔn ɛ ciöt ɛ puɔt dee tekɛ ciöt mi di̱t mi ni̱nɛ. Mëë la kula wi̱i̱ kä social media kä Juba. Ɛn go̱o̱rɛ ɣöö nɛnɛ kɛn ɛ man go̱o̱rɛ ɣöö dee ciöt dee wä rɛt. Cɛ dismantle ni ɣöö derɛ ŋu lat bɛ cɛ yɛ ŋäc kä ca ram mi di̱t. Mëë cɛ tekɛ nɛy ti ca rialikä kɛn ya yio̱o̱k kiɛ rol ca kɛ rialikä. Ti gat dan ɛn gɔaa nan ɛn la lät kɛ tiey kä na kä USA. Kä United States tɛɛr rɛydɛ ni cäŋ Kuɔth. Gat la ɣɔr ɔ buɔ̱m Kuɔth cɛ rɔ la̱th thi̱n ɛ ɣöö bɛ lat latdɛ mɔ. Latdɛ mɔ a lat kɛl mi di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Then wen ɛnɛ ba yio̱w ba kä rol kɛ ba wä ŋa̱rä kɛ baŋ. Gat ɛ dan mëë ca lat ɛ tämɛ cäŋ Kuɔth kɛnɛ nɛy tëë kɔn ɛ ca rɔɔdiɛn rialikä. Ɛ jɛn ɛ canɛ nɛn pan ka live ɛ ɣöö ci ciöök ɛ dan ɛ wi̱i̱ kɛ ɣöö dee ŋuɔ. Ci ben ni jɛn piny cɛ lunyɛ piny lunyɛ kä normal position ɛmɛ dan. Lätdɛ ŋun ɛmɔ. Lätdɛ ram mi ka̱n kä dap kɛɛl. Kuɛ jɛn thilɛ raan. Thilɛ ram mi moc ɛ ilac. Lät ɛ nɛy ti ka̱m kɛ dap kɛɛl ti ɣöö kɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kä lo̱k kɛ jɛ ɣöö bi ciöök nya nuɔ̱ɔ̱rä ba ŋuɔ. Ca wä lat ɛ kɛn nɔmɔ thilɛ puɔth ga̱rɛ. The same kä yio̱w tin kɔn tin go̱r kɛ ɣöö nɛ da̱a̱ ŋa̱r kɛ naath baaŋ kä Ethiopia. Kä ti ɣɔw kɛ duanyni kɛ ciöör kɛ ga̱rɛni ti cuc. Ɣän inɛ kɛ nyier diaal la kua rɔ̱diɛn organize ba wee te ɣɔw kɛ organize ba wee te ɣɔw kɛ ŋa̱r nyiet cɛ ŋa mi ba yio̱w dol kɛ jɛ ɛn ɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ba kulɛ wä kam buny kɛ gua̱a̱th nan ɛ jɔrkɛ. Thia̱k ni ɣöö yɛn nyiet cɛ ŋa tɔ̱ jakɛ jɛ kä organization ɛ duundun. Bia naŋ rɛy cieŋ bia wä luäk ni vulnerable rɛy Eastern Nuer Jikäny, rɛy Central kä Lɔw Nuer, kä ji̱ Pangak Nuer, kä Bentiu Nuer. Organization wä yɛn a ka̱m raar ni kɛ ciötdun yɛn nyier kä bia yo̱o̱r wala tin kɔn a ka̱m kɛ yɛ ti gɔ̱a̱r kɛ gaatkun kä ka̱m kɛ yɛ raar. Ɛ organization ɛmɔ bɛ peace bɛ gaat Nuäärä kä society Nuäärä bɛ kɛ luäk. Ba gat mi bec puɔ̱nydɛ ciek nyamɛ ca jiɛc ɛ buɔ̱m Kuɔth kɛnɛ nɛy tëë ca rialikä bɛ bɛ raar. Kä warɛgak ëë ca gɔ̱r gua̱a̱th ɛ tɔt ɛmɔ kɛl ɛmɔ puɔ̱ny ɛmɔ jɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɔ nɛy thi̱n kɔnɛ kɛ nɛy tëë ca warɛgak gɔ̱r kä Gambɛla. Ɛ wee ca ŋa̱r dee ŋa̱r kä Ethiopia ɛ kac buɔl diaal ba kä puɔ̱t. Lakin bul mi puɔ̱t kɛn jɛ baŋ bul nyiet cɛ ŋa, bul nyiet cɛ ŋa walɛ mi ci muanɛ kuën nyal. A lɔar nɔmɔ. Kɛ ɣöö tin kɔn jakä kɔn kä ɣöö nɛnɛ canɛ pi̱th kä kɛn yiëë ti̱ti̱. Kuäär raan human being wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi nɛn yɛn a pi̱th rɔɔdɛ kɛ tit. Ji̱n mi ŋa̱r ji̱n baaŋ ɛ ŋa̱r ɛ ŋa̱r ɛ thilɛ meaning mi thuɔ̱ɔ̱m mi kulɛ ŋa̱r ɛ jɛ. Ma na̱ri ma baŋ ji̱n ci ti cär nath. Ci ti cär nath ji̱ ram mɔ ci ti cär nath. Duɔ̱ɔ̱r biɛ dhil la̱t kɛ mi ŋäc jɛ ɣöö mi lätdi tɛkɛ benefit tɛkɛ puɔ̱th kä Kuoth. Kɛ ɣöö tɛth lɔaac ram mi ci lät kä mi gɔaa wëë luɔc kä Kuoth. Wä Kuoth ɣöö nyɔk kɛ no̱o̱ŋ ji̱ bɛ nyɔk käm ji̱. A ɣän inɛ a kä warɛgak ɛ ca gɔ̱r. Ɛ muktab in da̱a̱n ɛ laar jɛ kä Gambɛla ɣöö nɛnɛ ca tɔrɔ ca kɛ dee la̱t. Ka yɛn jiäk kä jɛ mi la kac kä rɔadɛ ɛ ɣöö jɛ laar jɛ ca bul ram mi jiɛc raar. Mi ci jäny kɛ run da̱ŋ wäl i̱ run jiɛn rɛw ca dee wä puɔt kac jɛ. Gat mi thuŋ yɛn duel gɔ̱rä ca dee puɔt kac jɛ. Ram mi kuën ca bul dee puɔt kac jɛ kä Ethiopia kɛɛliw. Birthday gat mi ŋa̱a̱ri biɛ dhil ŋa̱a̱r. Ca dee kän ca ilɛ kac jɛ ram mɔ. Tɔ̱tɔ̱ dee kä la̱t. Lakin bul baaŋ mi ciek bul ɛ ca̱ŋ yɛ ma kualɛ nyɔk organize in tɛmɛ. A baŋ dee kum dee na jɔy a ilɛt. Matdä kɛ yɛ thi̱n yɛn ji̱ warɛgak ɛn ɛmɔ accept tin kɔ̱kiɛn tin kɔn ɛ ca kuɛn ɛ kɛn can dee ma thi̱n. Kä min nhɔakɛ jɛ wee ca bul mɛ dee puɔt ɛ wee bul mɔ a kam kɛ raar la organization. Mi bi na luäk ca bi kam ni raar wee ba yo̱o̱ duɔl kɛ ba kɔ kam buny kɛ gua̱n an juɔr. Nɔ tëëkɛ gaat kɔn ca cuc nä rɛy cieŋ nuäärä. Ɛ a kɛl kä tin kɔn in go̱o̱rä wänɛ nɛ ba warɛgak ɛ pan ba my correction ba bi thop thi̱n. Mi kui̱ ɛ wä kään ci liŋ wi̱i̱ lo̱k kɛ duɔ̱p dɔ̱ŋ bi lo̱k ni jɛ mɔ. Ɛ jɛ naan luɔtdä nɔ a ɣöö nyiee kɔn diaal. A ca kam kɛ ni kɛ yio̱w kiɛ yio̱w ca duɔl kɛn yio̱w ti rɔm kɛ gaat. Kɛ ba wä kam ni kɛ buny yio̱w ti cop kɛ 100,000, 50,000, 30,000 bir, 40,000 bir ba kɛ yuɔr piny gua̱a̱mɔ kɛ bi na wä ŋa̱r thi̱n. Kä gɔaa gaat kɔn diaal ɛ ca manikiɛn ni kɛn gua̱nikiɛn ka cuc ni ɛn täämɛ rɛy dhɔaar. A kam kɛ raar la organization mi ba gɔ̱r ba gɔ̱r piny. Kä Gambɛla ala wä organization ba gɔ̱r piny kä Addis Ababa. Bi na jiɛn jɛ bɛ te ni kɛ UN di ba yɛ luäk kɛ jɛ organization mɔ. Run mi ku yɛn ŋa̱r a wä ŋa̱r a organization dun mɔ bɛ te kɛ meaning. Bɛ la meaningful. Ku mi cia gɔ̱r organization mi cia rialikä mi ci na luäk. Ku yɛn la ŋa̱r jɛ ku nɔmɔ bɛ te kɛ birthday bä ɛn dee dan nɛ ku yɛn a tuɔk kɛ jɛ. Dee yɛn a ŋa̱r kɛ jɛ kɛ lät kɔn cɛ la rɛy nuɔ̱ɔ̱rä. Cu wä nɛnɛ kual dol kɛ ba kɔn yuɔr piny ba ŋa̱r nɔmɔ ka cɛ thuɔ̱k nuɔ̱ɔ̱rä. Sorry. Ɛ jɛn ɛn an nyuɔth jɛ wä nɛnɛ ti̱ti̱ mi canɛ kɛ bia ko̱r riak banɛ kɛ ŋa̱c ɛ wä nɛmɛ cɛ gɔaa kä banɛ jɛ dhil la lät. Ɛ jɛn ɛ di̱t kɛ pel yadan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n canɛ duɔr ɛ lanɛ banɛ luäŋ. Kä can rɔ̱dan la thuɔl a nhɔk kɔn wä la naŋ nɛ rɔ̱dan kɛ kac. Ɛ wä mi lat kɛ biɛl ɛ gɔaa gɔaa kä ciaŋ ɛ jiö biɛl ɛ ruac ɛ la di jiäk kɛ duɔ̱ɔ̱m mɛnɛ. Ɛ jɛn ɛ jak nuɔ̱ɔ̱rä kɛ wä cikɛ wee nhiam kɛ jɛ. Riɛt ɛmɔ cä thuɔɔk thi̱n. Riɛt ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn ba wä kä ji̱ Wuror kɛn ji̱ Nyirol County kɛ ko̱r na te rɛy lɔkä. Riɛt ɛmɛ min ba wä kä yɛ kɛ jɛ jɛ mɛnɛ nɛ. Wuni ciɛ ma̱a̱ri ciɛ gua̱ndɔɔŋ. Wuni lɛ a lɛl yɛ jɔwä. Min no̱o̱ŋä jɛ nhial kɛ jɛ walɛ tɛ riey mi nyuur walɛ kä payam ria̱a̱ŋ. Riey mɔ no̱o̱ŋä ni dɛy. Dɛy mi no̱o̱ŋä kɛ cikɛ bä ruac kɛn ji̱kiɛn ɛ ɣöö nɛnɛ. Nɛy tɔ ka̱c kɛ ka̱c tɔ wen ɛnɛ ma ti nyuɔn kä dhɔran kä ci thäl päc cɛ kɔn ŋi̱i̱c kɛ ɣöö cɛ riec ɛmɔ. I̱ cɛ nööŋ kɛ ɣöö cɛ kɔn nööŋ dɛy kɛ jɛ. Kac kɛn thäl päc cɛ kɔn ŋi̱i̱c kɛ ɣöö cɛ riec ɛmɔ cɛ nööŋ kä cɛ dɛy tɔ cɛ kɛ nööŋ. Gaa mɛn jɛ guiy bɛ gaa riet ɛmɔ gaa. Kɔn nuäärɛ ciɛ kɔn lɔw mɛn jɛ car. Ram mi lar jɛ nɔ. Ram mi jɛn i̱ mac i̱ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca kɔn nööŋ mac i̱ ca kɔn nööŋ dɛy kɛ ba rɔ̱dan ben nä. Thäl pä mi kua i̱ wä thiec thäl pä jɛ dee ji̱ nhɔk ɛ wen ɛnɛ. I̱ käm ni ji̱ dɔ̱ma i̱ ja̱ŋ wen ɛ rɔɔd wen ɛ gat dämuɔɔr kɛn ɛ gulɛ. Thäl pä mi nhɔk ji̱ riey nan i̱ riey ɛmɛ cɛ gɔaa wee yɛ kɔn ŋi̱i̱c wee yɛ riey ɛmɛ kam kɔn kɛ ca dee kɔn nööŋ kɛ kɛ riath kɔn gua̱a̱ lat kɛ thi̱n ŋäc yɛn kɛ. Yɛn lät kä kiɛ ca juɔr ŋäc yio̱w. Kä mi juri jɛ kɛ yio̱w kɛ yɛ juri jɛ yɛ kɛ jɛ ciɛ wee bia rɔ̱dun bi nä. Kä thäl pä mi nhɔk yɛ yɛn gaat ti kɔn ti kä wuröör mi nhɔk yɛ ɛlɔ̱ŋ kɛn gaat kɔn ti kä nyirɔl nhɔk yɛ ɛŋu yɛ nööŋ ni gaatkun walɔ. Kä ŋuɛ nööŋ ni duel gɔ̱r mɔ. Thäl pä mi nhɔk jɛ gɔaa wä ŋi̱i̱c yɛ. Aŋu cɛ nööŋ ni walɔ kä ŋu cɛ nööŋ ni duel gɔ̱r mɔ. Ciɛ ji̱n järɔl na ruac na ya moc gɛt lual kɔn duŋ lar ni jɛ wen ɛnɛ thäl pä i̱ lɔcda tɛɛth ɛn walɛ kɛ wee ci wal ci duel walɛ mɛ ciɛ nööŋ. Dee moc kɛ tham. Mi ruac i̱ walɛ kä nyirɔl ɛ wee ji̱n kuɛ ji̱n thäl pä ki̱i̱r ci nɛy ŋi̱i̱c ɛ gɔaa walɛ kɛ ci duel gɔ̱r nɛmɛ ciɛ nööŋ dee moc kɛ tham. Gaarɛ nyin wec muɔ̱ɔ̱n diaal ti lat kɛ kɛ benefit. Benefit mi nan go̱o̱ri la ji̱n ni jɛ na la nhɔwi benefit dun yɛn gaat dhuaara ti kɔn därɛ wa wen ɛnɛ nööŋ ɛ dɔ̱ mac wɛn ɛ gat gulɛ. Kɛnɛ muɔɔr juɔcni kɛ dɔɔr rɛy wecdu rɛy muɔ̱ɔ̱ndiɛn. Jɛn dee lɔcdun tɛth. Aŋa lar jɛ ruac mi ciɛ kɛ nɔ. Nɛmɛ mi jiö yɛ yɛn liey jɔɔdun. Liey jɔɔdun ti malum ni diaal kɔn liŋ yɛn a lat kɛ kɛ tɛkɛ dun dam siriɛ mi ci wä kä South Sudan. Ɛn thilɛ cɛ bä comment kini ŋa. Lakin South Sudanese kɔn thilɛ kɛ malum mi te piny. Malum ni kɛn diaal te wi̱c diaal. Ma no̱o̱ŋ kɛ ni jɛ ma ŋäc yɛn ɛ lɛŋu mi ca ku no̱o̱ŋ puc cɛ cop kä South Sudan kɛ thilɛ ŋa malum mi thin. Mi cɛ ku cop kä South Sudan yɛn ɛ di kɔn ŋueŋ mi nan kɛ ca dɛy no̱o̱ŋ yɛ rɛy lɔɔk kä Wuror kiɛ kä Payam Riaŋ kä Nyirol. Gui yɛn ɛ wee gɔaa kɛ yɛ puc mi nan lät yɛn ɛ. Ŋäc yɛn ɛ lɛŋu lɛ rɔɔr ma jɔw. Kä mɔ bä tuɔɔk gui yɛn ɛ tɛ ram mi bɛ päl, mi bɛ päl. Ŋi̱i̱c ran Akobo, yɛ ŋi̱i̱c ran Mayɔm, yɛ ŋi̱i̱c ran Lɛrä, yɛ ŋi̱i̱c ran Wuror, yɛ ŋi̱i̱c ran Wulaŋ Diw Ga̱a̱y. Tɛ ram mi ŋi̱i̱c yɛ kä 16 county thin diaal. Tɛ ram mi ŋi̱i̱c yɛ. Ŋi̱i̱c yɛ ni wen ɛn ɛ wur mɛ wun nuɔrä bä jɛn nan ŋi̱i̱c. South Sudan mi nan bi rialikä. Ci wä näk kä kɛn wä nak ji̱ ci jɛn nan bi rialikä. Puɔ̱ny malä mi kanɛ nööŋ nhiam, nhiam dan wanɛ mi. Ɛ kɛn gar da̱a̱r rɛw. Kän Kiir lar in South Sudan bɛ tekɛ mal. Bɛ tekɛ mal tin ŋa.